Ona roza, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona roza, siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlardan. Mona roza, bugün ben bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Olur araya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona roza, seni görmemeliyim. Bir bakışın benim ölmem için yetecek. Anla Mona, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, süit gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor bana, her zaman bana. Zeytin ağaçları, süit gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar. Işıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar.